Our Babu and Ratindra and Apana also EM now. अरे, राणा भी EM बन गया। EM बन गया, आप बना दिया हमारा। सर, सर, आपको मोबाइल। हाँ, हाँ, thank you. Financial advisor. Sa bahaino norokno twi no samung tangnai. Tokhan no. ICAT ni nokphang bo se. CM ni simi. Khulumkha sir, ang Xavier Kolai, ang Kokborok Media Forum ni office secretary. Tai, tai bo khe, sir, ang Gopal Debbarma, Kokborok Media Forum ni member. Kokborok Media Forum ni spokesperson. Journalist bo. Ang to Sujit Tripura, Chumui TV ni editor plus o jaga o tabuk treasurer of All Tripura Kokborok Media. Tripura, ani mung Dharanjit Tripura, ang o committee ni executive committee. Bo TNA Legislative Assembly o. Chini electronic media, print media, tai juda juda social media, web tongo, aro tongo, YouTube tongo, abo hai juda juda je news production khlai tongnai. Oborokno twino All Tripura Kokborok Media Forum songchajak kha. O songchajakmani nasikmung to obossoi chini je somajni hamkraino, tai chini je media person rokni bwswk develop khlai man, tai jeswk, jehetu media no o je tabuk se o bortoman jorao development ni kaisa yakri, yakrai wngwi tongo. Abo hai nukmani chwng bisi balok ya kho media jephuru phaikha, 2010 ni simi je bi jora jori uansuk naikhe chwng oro nukha je media tabuk je fastest tei lukurok bwkhao dotino. Na, swkang introduce norok sabo. Bai, tini All Tripura Kokborok Media Forum ni wngwi lamsokmani bisingtwi kaisa bwskangni samung tangthani o chini loge succession ni bagwi loge tongnai hinwi kha kaham yaphar phaimani bagwi. Chwng asa khlaio bwskango bo haino chini ADC haphang Tiprasa dophani bagwi chwng kaham khe samung khainai. Je samung chwng khaimaya, je jaga sokmaya, a jagao nirokni belai important role tongo. Chwngno phunuknani bagwi, nirok chwngno phunuk kha hinkhe chwng oboisoi bono chwng samung khainani bagwi saktharnai. Tei ani koimung nirokni thani o chini Tiprasani je jaga jwngjal tongo, a jagao nirok kaham khe focus khainani nangnai. Tei neutrally chwng samung khailaini nangnai chini dopha hamkraini bagwi. Jotono hambai. Ang bolte kwbangma samung bwtangni twi discuss wngnai, especially chini EM sir sakha, EM babu sakha, eko Maharaj phai tongkha salainai. Hinkhe ta chwng financial status rok nalainai, working progress bahai cholai tong, ADC ni tangmung bwtang rok bahai cholai tong, botorokno bubagra khoj khobor na phai thung hinwi chwng no sao, hinkhe tini bo phai tong. Jotono hambai. Ang bolte kwbangma samung bwtangni twi discuss wngnai, especially chini EM sir sakha, EM babu sakha, Eko Maharaj phai tongkha salainai. Hwnkhe ta chwng financial status rok nalainai, working progress bahai cholai tong, ADC ni tangmung bwtang rok bahai cholai tong, botorokno bubagra khoj khobor naphai thung hwnwi chwng sao, hwnkhe tini bo phai tongo. Jotono hambai.